live! Long live, long live! CEC! Dak alone itum chingki dun nang. Choningri dun nang lo, APHLC aphan kachinghon share korte lapen share ingjir atum aphan sitame. Dak alo, mir biri alo kelang seji aphan si choningri lo. Athe ilitum tangjen pen si labangso amei pidun ik nangji. Tangjen pen si labangso amei pidun ikji pulo tangte. Dak kachesong pahai nang ma? CEC atum lo. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Unji ma unji ma lo, bang adi dari. Kachesong ke unji ma unji ma pu dari bang kepang ini. Un vekji pu kepang ini. Lasi bang sar-sar atum, sar-sar atum, hektar atum bang bang lo, ining achitim pen, kaphere pen, unji ma unji ma pu kamatha pen, kachesong kepang ke lake, hala cycle a-brake tum het pen pu kasok kene keteng itu. Chachilo ji lake? Chachilo. Oh, cycle a-brake tum het pen jong het dong ka dam lo lake. Lake ining alo kachekhang dokok lake. Lasi ining alo ke unji ma unji ma pu kachekhang re lake itum lake, la lake chipi lake lo. Lahelo neli kadokave rat aphan kachoningri kangtung lake. Lapen nanglitum aphan, don atum, rat atum, hadak neli pateng alo kedo isi sitame, nanglitum ha angtan angtan putame hinubing hinubing pen nanglitum methang methang athi ada chipai isi gari motor reserve si dak neliphan nangkelang aphan nangtum asu asu lo ko ke neli nangchematha pen dak nangkelang apot nangtum hadak le suri suri kachoro katong kachiro. Lapen ongdung atum ke hem sai kachingkhan pulo sok kanong ke pulo kachingkhan lo, hidi kachingkhan lo, laso ajoine pen kedang ne atum aphan me ning oi asap ta oi. Alanglitum aning arlo pen neliphan arnam arni along nelitum aphan hirjume nangkehang pidun, nangmathadun. Birta nang-enlo ajak nangthan lo, phone nangdeng noi lo. Jok lang jok ma jokje lang ma nangkachingthum ke ong phone nangdeng noi lo. Ha ajak pen sitame alanglitum kerut thekthe mane neliphan nangchingthum nangjaji. Laso apot sitame alanglitum aphan neli he sitame suri suri kachoro kardom abangke pachirlo. Lapen laso a-case kachedam along nangtum athi adap nangchirungdun, komane ke internet nangkethandun, komane ke ari ke nangpajirdun. Laso athi pensi dak itum song along asong japo atum chepaduksi, ta Guwahati High Court along sitame, dak Lower Court along sitame alangtum case chedam do. Ta case kachedam along kacherap abangphu athi adap nangchepa-ikdun atum, nangchepadukdun atum, lapen hala advocate abangphu, abangphu atum an aphan sitame neli ahin pen amut pisi nangpakeng neli ahin pen choro pachirlo, kardom.